Ayan guys, so tanim kong kamuti guys. Ayan kang kamuti. Maliit na space lang yan guys. Ang dami guys. Kamuti guys. Para may aanihin, may talbusan guys. Ayan guys, so talbusan ko mamaya ang bukas makalawa yan. Ayan guys, so patulang guys. Ito naman patulang guys, so ano guys, so andun. Keep up like me, baby. Guys, mga ilang araw na malaki na to. Patulay yan guys hanggang doon. Dami yan. Dami yan guys. Guys, ganda. Kabuli pa niya lagyan ng ano pampataba. Lagyan siya ng agadan.